Bon, c'est un jour triste pour, je vais pas dire les vrais routiers, je vais dire les passionnés. En plus, tu vois, il pleut, je me mouille exprès. Ça y est, ma citerne est une pute. Tu le vois, cette merde là? Et encore, j'ai de la chance et j'ai un boss qui est passionné. Du coup, il m'a fait enlever un autocollant pour mettre celui-là. Après, je vais te montrer un petit truc. Bon, il y a celui-là. Celui-là, il est vraiment, vraiment dégueulasse. Putain, il pleut des trombes. Enfin, des trombes. Ouais. On va dire que j'exagère. Celui-là, il est vraiment dégueulasse. Ça, c'est. Bon. Par contre, dans la connerie ambiante, je me suis dit. Je commence à me connaître un peu. Et si on faisait un petit autocollant anti-autocollant. Alors on a vu des mecs de l'Est là, ils m'ont devancé, mais le leur il est dégueulasse. Là, je prêche pour ma paroisse. Ils sont dispo, j'en fais comme ça. J'en ai fait pour des collègues, j'ai fait tourner une photo hier. Donc je te montre ma petite initiative. Voilà. T'es mort avec tes angles morts. Ouais, j'allais faire un message, mais je pense qu'à force. Autocollant anti-autocollant contre autocollant anti-autocollant, on va plus jamais s'en sortir. Ça, c'est la bonbonne. Et tu me connais, hein? J'ai fait le camion. Voilà. Voilà. Ça, le message est clair. Tu nous colles de la merde, on te répond. Bon, ça fera rien. C'est juste un petit trait d'humour. On fait pareil de l'autre côté. Après, tu peux pas les mettre de la même façon identique parce que faut que ça tourne. C'est bien. C'est bien, c'est bien. J'aurais dû mettre au bout du feu que ministère des Transports. Regarde-moi ça comme c'est dégueulasse. Regarde mon beau camion. Putain de témoin. Et encore, il n'est pas équipé, décoré. Regarde-moi ça. Ouais. Un autocollant de plus, de moins. Hein. Voilà, allez, c'est le week-end. Bonne roulade.